أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. И захвала препадину лекидин алейски субханаhu ва таала, доку салавату му селами бичалай најшкара маре мангле пенгамбериске и мухамедиске саллаллаху алейхи ва саллем, леске породицаке, сахабиенге, табиненге, табиненге, хемса коленге, сока следујнину ислами са джико судно диве Аллахуме амин. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату, саренге пралален пенјален. Elhamdulillah, kut Allah subhanahu wa ta'ala su mogućinđamengi te postina kala dive sa bare ramazaniske. Molina Allah subhanahu wa ta'ala, Allah te preminula mendar. Molina Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala te mogućinula menge te dođakera vera dive sada te postina Allahiske subhanahu wa ta'ala. Emo Allah subhanahu wa ta'ala te olakšinula menge te ovo zadovoljno amare lafjencar, deljencar, bučencar, te doresa od cilja kale Ramazanisko ja Rabbel Alamin. Palo dova, zahvalina men e pralenge sos preminđamen go iftari so buljardeamen ge sofra iftariski, o prala o čave amare praleske so na kraj dunjaja odeme, o čave lengi familija, Allah subhanahu wa ta'ala te primino lengi sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala te oprostino lenge da denge, Allah subhanahu wa ta'ala te bularol bašća kotro bašća dženetiske ano grobo oleske ja Rabbel Alamin. Allah subhanahu wa ta'ala to potinol, to čvrstinol od Allah porodicano islamano imanija. Mojna Allah subhanahu wa ta'ala so pobuder asavko družiba te olamen ja Rabbel Alamin. Pralaljen na kratko, inšallah ta'ala, čiko vreme taravijengo, ili arica pongler kad čova, kada disave nasihatija, hemsoski si but nasihatija so stravajante kerolpe lafi. Ali, ko to dolaso bi mangate da nasihatija maškaramende, te dilina maškaramende, i tano to jest te dika harica o vrednost kotaro namazi eračako. Te džav detaljno kao alana menge but teme, argumentija te šuna, ali a menga dikata čova na kratko će te dola menge jasno, ko bor te dola men motivacija, te dola men znači volja, jer manuškana avol ano taravije, prvo dve ramazansko dujto korkodive, dujto već kana holjolano trinto, pohari već počmino, znači ja te smanjino ta vola ni džamija. Pa onda ke muslimaniske valjante sote kerolo muslimanio verniko, te perolpe znači kotarek tematika, kotarek tema, kotaro vrednost za odjavutići te čiole muslimani, te avol znači ani džamija. Kera lafi znači kotaro taravije, kera lafi kotaro namazi račako. Pa na harica dive sa hulja znači ko krajo, a odeo znači ramazanisko. Tako da Siklinam ko palune deš raca ramazaniske, to ven perdo džamije tavajem te kera namazi račate. O taravije, pa palo taravije, palem namazija račako i tako dalje, tako dalje. Ali buti šukar kano manuš na kol o vreme ramazanisko celo ano namazi.
Значи те намуколу намазија, оја туша инана не бути, али кана веку те бути, мамук барем одла 3 од штар барем одла ракатија те кере, ако наштиве шофто, шај чиндо хинан. Али кобор те мамук орачато овентуке исте. Овернико навалян те дозволинул песке, хема вријало Рамазани и рат орача, то велеске исте. Навалян те дозволинул песке од ова муслимани. Валян станул, значи, те рикол, те менил орача ке песте. Дек пути дуј, дек пути штар, дек пути шов, дек пути офто, а камули аномасеко о Рамазани. О гаравдипе, сегрето, о гаравдипе, котари победа, котаро помоќ, котаро спасива, и тано туте организине, и тано гаравдочи туте организине и рат старте на кела. Те организине и рат аджкар сарсу мангола о Аллахи субханаху ва та'ала. Одвајтано буд битно. Поготово аномасе ко Рамазани. Аллахи субханаху ва та'ала пенува на Курани. Татаджафа джунубухум анил мададжи'. Пенува Аллахи субханаху ва та'ала, он уштен за верникија. Уштен пенува котар помари постела мрзиндој, а чекар по нашинде по сахабија ради Аллах та'ала анхум. Мрзиндој помари постела. Значи он уштен, па ген помаро сојбе, му кено тапто тан. Уштен, те ано намази, те керено намази рачако. Али мрзиндој, тој мрзанено помари постелина, значи одишеко стар пенен, нали, те пена мена две окреветија, нали, мрзанен. Али на мрзанен те уште нух бе валан те уштате фалина пе. Него мрзанен од тана кај совен, од тан него мрзанена хине, амо чефија бе уштена хине, ано намази. Сародова, пено Аллах subhanahu wa ta'ala yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Он би робоинена, би керена хине намази, би керена хине ибадети Аллах subhanahu wa ta'ala, даравиндој, таква лукоа, хем имитија и нада, ки наградем ко опросте Аллах subhanahu wa ta'ala. Али начо на сина само кате. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Али пало дова, со завршенија се намази рачако, он хем делинена хине котаро дова со Аллах subhanahu wa ta'ala динџален, котаро мали. Котаро богатство два со инеле. Делинена хине кодрумо Аллах subhanahu wa ta'ala. Калајтане сифати е верникоски со валјанто воли ек вернико. А дивека народе джикастар, дек динари, због дек ифтари, због дек организација, опхалипе, те дружина и тако дале, дичол пе бут, емако пример јек пут одвано, значи сарсоитано пропис, јек пут ано беше Рамазани. Дичол пе инсаниске бут. Али, ко Аллаја се оđели тојтано баро, бут баро. Сентите деко друма Аллах subhanahu wa ta'ala, фи сабилилlah, хатри Аллах за оđели. Ко Аллајтано баро, а камо ли туте де, хамдела, Аллах за оđели, ко долу дува, манге туке, ко долу? Долу Аллах subhanahu wa ta'ala. Хем валанте делино кото дува, део со Аллах за оđели дола менге, ната чава само менге. Сама менге та чава. Веште делина. А ако вако делино, Аллах subhanahu wa ta'ala леске баја керол, хем дол беречет, јано, ан леско два богатство со силен. Суфијан ат-Таури рахимахуллах е котр табинција. Jer lafi tarawih prallalen, tarawih itano te dihano na prevod od odmor, te odmorine. O sahabija, tabiinija, na odmorine na hine samo sa jekajtu kul huwa Allahu ahad Allahu samad, ta prap Allahu akbar. Završenja su ni sura Bakara, završenja su ni sura Imran, Nakina ne sura Nisa, džana si ne reda i hadma završenja na hine.
Hem sos ke sha amen ge buto doa. Ali hem sa 2-3 na jetjencar mamuk tirat te na kol. Jek surađane o dolea falin tut. Ine atajnaka, najtik o dolea falin tut račate. Na ne nisa o problemi. Ако ек сораđane понови лајсито те чефете кере о вторе кати инан колко кере намази рачако Саудија сура фалинла на не проблеми. И не сахаби со фалинџа цели рад само са ихлас кул ху Аллаху ахад соске мангля бута ке сура али соске мангляла овкерџала на суна џанџа вера суре али оз Бого довава Аллах за оџел за мангля моле субханаллах соске сура ихлас и тано таухиди и тано кот Аллах фи таухиди тано Аллах фи ла илаха ила Аллах со амез закава Аллах фи ла илаха ила Аллах. Пало Рамазани бистрао џамијете аваан до халкете учина од дини Аллах исказоваќе. Мануш валан, те трединул пе, те авол, хем пало Рамазани. О намази рачако. Нажалост, буд муслиманија, авдеве на кем помарират андо телевизија. Даш емисије, серије турске, Коране, даш Гранде Фрателло, даш сложнаме емисије, фудбалија, Чемпионс лигија, цели рад каде кен сој сиса, на само утакмица судикле, него хем пали утакмица каде кен сој сиса на не са ано спорт од јадла медија се те сложнаме. Кана воло време са Вајскови што е фајнало са баја староло сојбек џалске му фарзита, субханаллах. И после соје уметија, пегамберот сам бенџа уммети, мо умети, о ја Расулаллах, то умети со вол, субханаллах. То умети со вол, то умети ди кол Чемпионс лигија, цели рад. То умети на оник путено куркоте си клео Аллах, фи ла илаха ила Аллах. Амен мангај победа. Амен мангачи довате преминут па ни Палестина. Амен мангај победа че те побрине по муслиманија. Па ако мангача че маски вилеа. На фарзи на керо пе лафи котро фарзи. Фарзи морате керо фарзи намази. Али ако мангачу каре пеа маре акале уметиске. Мамук o namazi rachako. O namazi rachako kamo tovol se kobor tu hinan iskreno e Allahia subhanahu wa ta'ala. Ko lajtava te falina o taravije. Me tu dika sa falina tu mandike. Ali kana hinam kokore amare gospodarija. Od otetano di čolpe znači o iskrenost kobor hiname Allahia subhanahu wa ta'ala. Sufjan al-Thawri rahimahullah penaltano. شر أحوال المؤمن النوم بابنولتانو وخير أحوال الفاجر النوم بنولتانو سفيان الثوري رحمه الله بنول најчелари ситуација е верникоске, е моминиске. Најчелари ситуација е леске кана совол. Кана совол, соске кана совол најчелари ситуација. Jer na što je spominjala Allah subhanahu wa ta'ala, na kerol zikr, na razuminu plakateci na što je manuš te sol, na manuš savol dolo hakop, te loskata od morina od sao, razumno je da ono. Ali na te preterинала, само се оштеам до себе на сочувич беше кармото со пале. В тоа сат ја случао многу пале со. На маџакер соди синот пак ја менде бут путија. Тој алхамдулилlah најначин до наукуакне, амо котари досада со значи или па депена котаро време со ситот време, со кероле мануш па кути, а ще прожина па се шака лун мано сојбе. А ще прожина па се шака лун мано сојбе. Врти до на деси страна, врти на леви страна, мокамо ке телевизија, тури ке со та солто те сојбе. Пеноло со Суфјан Ат-Таури мола, маџакер, та волт ке сојбе па те сове. На. Кана валјан те сове со. Али ту кокоро маров те авол туке. Кокоро те джакерела, нон стоп терет од лево, од десно, джакер та волт ке себе, до садине тој дик асфалто себе. А на сако начин на шало време ушти фали намаз, читин ди со.
Кадика после ко крају самиот пример када се сар од борина па ине значи од табине или од сахаби о амале пејгамберска алейхиссалату вассалам. Па бенол ва хайру ахвали фаджири ан-наум. Најшукар ситуација, пази, најшукар ситуација е румиме манушески. Кога со керол харамија, кога ностоп но харамија, значи насоп лекој пази најтресиноло ле халал харам, олеске све еднакво. Румимо инсани. Најшукар лески ситуација, пенол и танока на совол. Соске лески најшукар ситуација? Кога ќе жодува? Машаллах, Аллах мубарак. Сте керол ништа, барем од те нека совол. Халал нека олеске. Тамам. Суфена Тори реймолlah пенол чудине мајке манушеја со прожино пехем джакерол. Осојбате со вол. Чудино пе. Олен ги неди со чудо. Ама омен ги одвоа на не чудо. Амен ги на не чудо дова. Олен ги не чудо. Со скрини не повизиме Аллахија. Ама он и не инсанија. Амен нам инсанија. Пенол Аллах субхану таала. Азавке мануша со циден пе котре пе постелина. Тој мрзани пе постелина. Осека совен, помаро дишеко, помаро кревето, шајде пенав 90 време. И рине пе те помине Аллах субхану таала. Аллах субхану таала пенол олени силен бари награда. Бари награда кога ние душа на жанол се сави награда шукари пе силен кога Аллах субхану таала премало дова со кердетане. Пазин. Ака теа вол и тани јекбутисој некриатум фи сиякин нефили. И сијек правило ака теа народски чип, со ака темо тово кај пино Аллах субхану таала фала та'лему нефсун. На жанол нијек душа, николку инсанија на жанол, нијек душа, со сила душа, нијек душа, на жанол се сави награда доле Аллах субхану таала доле филани со понашино паџкар. Тоа што рацатите па гол по себе организинол по пират, ша со мангол Аллах субхану таала, те фалинол Аллах субхану ва таала.